Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon dia, bon bini den bo devoshonal diario pero tin un Dios den shelu. Awe nos ta na 28 di mei 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Stranhero i Peregrino. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, awe meinta nos ta bin bo dilanti, nos ta yama bo danki, Señor, pa bo amor i pa bo misericordia. Awor ku nos ta bai habri bo Palabra un bes mas pa nos por studia, Señor, laga bo Spiritu Santu konvensé nos di piká, di huisio i di hustisia. Ta ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Krónikanan kapítulo bintinuebe, versíkulo diesinku, Pasobra nos ta stranhero i peregrino dilanti di bo, manera tur nos tatanan tabata. Nos dianan riba tera ta manera un sombra i no tin speransa. Bibando den un pais stranhero no ta un eksperensia fásil. Imigrantenan ta wòrdu separá for di nan famianan, hopi bia nan no ta papia e idioma, nan no tin e mesun kustumbernan, nan no ta sigur di un trabou sigurá i nan ta sinti deskriminá pa sierto leinan. Na esaki nos mester agregá ku den algun kaso nan ta ilegal òf simplemente nan tin un visa di estadia temporal. For di añanan nobenta na Spaña e fenómeno di imigrashon a trese miyones di hende for di Oost-Europa, Latinoamérika, Nort i Sub-Sahara Afrika, Tur buskando e manera pa un mihó bida ku esun ku nan tabata tin den nan pais di orígen. Den e Lei Mosaiko, Dios a indiká kon e pueblo di Dios mester trata stranheronan. Nan no mester engañá ni oprimí nan. Mas aleu, nan mester mustra generosidat i konsiderá nan komo huérfano i biuda, Meskos tambe, e mesun leinan mester wòrdu apliká na nan ku na Israel, i inkluí nan den e privilegio i debernan di e pakto. E Beibel ta suma tur asin'akí den e buki di Levítiko kapítulo 19, versíkulo 34, E stranhero ku ta biba serka boso mester ta pa boso manera un yu di tera meimei di boso. Stim'é manera bo mes Pasobra boso tabata stranhero na tera di Egipto, ami ta señor boso Dios. Skritura ta argumentá ku e hebreonan tambe tabata stranhero den un pais straño, kual ta e motibu ku nan mester mustra kompashon na e sektor aki di e poblashon. Pero e echo ta ku tur kreyente ta peregrino i stranhero den e mundu aki, den kual nos ta riba kaminda pa e kas selestial, nos berdadero hogar. Papiando di e heroenan di fe, Beibel ta bisa lo siguiente den e buki di Hebreonan, kapítulo 11, versíkulonan 13 te ku 14, Tur esakinan a muri den fe, sin a risibí e promesanan, i a duna nan un bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera, pasobra esnan ku ta bisa kosnan asina ta bisa bon kla ku nan ta buskando un pais di nan mes. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, awe kòrda ku e mundu aki no ta nos kas. Aki abo i ami ta peregrino i stranhero, pasobra Hesus a prepará un lugá di biba den kas di su Tata. Laga nos resa. Tata di amor, masha pronto nos lo bai nos kas. Masha pronto Lo bo bin buska nos pa nos por ta kaminda bo ta i nunka mas nos lo ta stranhero. Danki Señor den e nomber di Hesus. Amen. Mi kier a desea bo un dushi dia. Pronto nos lo bai nos berdadero kas. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.